Ya, halo bosku, selamat datang kembali di channel kita Kokoina Project Mobimoto. Nah, jadi ini lanjutan vlog sebelumnya ya. Ini King warna hijau dengan kendala sering nyangkut operan giginya. Jadi udah kita ganti yang ori untuk asopnya ya. Nah, jadi ini pemasangan dan sekaligus mau ganti saringan full set. Saringan full set ngorok kita yang seperti biasa ya. Jadi bisa kalian lihat nanti, cuman ini dia walaupun pakai full set yang ori dan udah custom ngorok, tapi dia nanti settingannya nggak mau ngorok-ngorok kali bosku. Jadi gimana nanti endingnya RX King ini boleh kalian cek nanti di video terakhir lah. Intinya ini kita proses pemasangan napanya dulu nih. Nah, itu udah selesai ya. Ini yang mana lama Bang? Asli Bang yang lama. Asli juga tapi udah usia ya. Nah, ini dia bosku ya. Ini pun udah agak iyalah. Udah waktunya lah karena ini tahun 90-an ya. Ini pun nampaknya belum pernah diganti memang nih. Tuh, udah haus. Oke bosku ya. Jadi sekalian oli mesinnya kita pakai Kanesa 40 sesuai dengan spesifikasi RX King yang biasa kita sematkan di RX King di garasi kita ya. Nah, jadi ini pemasangan bak kanan udah selesai, tinggal pasang knalpot nanti nih. Nih ya. Oh, ini juga ownernya minta pasangkan ini cagaknya, katanya udah dibelinya tadi, dibawanya dari rumah ya. Ini untuk saringan apa kita full set RX King kita, ini untuk leher apanya perutnya. Nah, ini untuk saringan ngorok setan. Nah, ini ya. Ini customer kita ya bosku ya. Oke, tuh. Nah, ini dan ini perintilannya semua, ini lehernya juga udah buang segel ya. Nah, jadi selalu kalian tanya buang segel, ini dia bosku. Tuh segelnya udah nggak ada lagi. Jadi tenaga bisa lepas. Tetap pakai yang original. Nah, ya. Oke. Ini harganya 1,4. Nah, ini ya. Full set semua pakai ori semua, sama mulai dari packingnya pun ori semua. Oke, nanti ikuti aja sampai habis videonya. Nanti kita pasangkan. Olinya pakai SM40. Ini dia kondisinya. Biar terus dia. Oh, ini lampunya udah bilet ini. Oh, mantap lampunya nih. Paten. Baru nanti di project selanjutnya nanti itu bosku ya, itu mau dibuat style Medan, mau ditrondoli semua itu nanti di video berikutnya lah, di konten berikutnya. Jadi hari ini sekarang ini kita fokus ke sini dulu biar aman dulu RX King si hijau ini ya. Oke, ikuti terus videonya, nanti kita lanjut lagi pada saat pemasangan knalpot ini semua. Ini juga cagaknya mau dipasang nanti ke sana. 1 hour later. Nah, ini bosku ya, jadi udah terpasang saringan knalpotnya nih. Knalpot yang lama. Nah, ini dipasang. Oh, saringannya belum terpasang. Mantap. Gini baru udah RX King dia kan. Udah ganting nih guys. Tinggal kasih brotot ini joknya ke Jalan Pelangi. Jalan Pelangi ada dia khusus untuk buat brotot. Di sini ada dekat kuburan Krakatau. Ada, bisa juga. Siapa namanya Mang Bengis itu? Ewin ya? Bukan. Aduh, lupa aku namanya. Ewin kenal pot satu lagi. Iya, situ pun ada juga, tapi Pelangi pun ada juga. Udah ganting dia guys, udah pakai knalpot ori. Tuh pakai saringan ngorok setan tuh.
Oke, udah selesai dipasang bosku ya. Knalpotnya udah pasang. Ups, terang lampunya. Tapi ini spoilernya kecil kali spoiler emang pengennya ya. Kecil spoilernya kayaknya ya. Agak kita basahkan sedikit ya biar agak sedap dia suaranya. Kita basahkan sedikit. Kering kali nggak enak nanti suaranya karena kan biar keluar dia ciri khas kingnya kan. Spoilernya spoiler standar ini bosku ya, tapi ownernya nggak mau ngorok-ngorok kali katanya, jadi ya kurang ngorok karena memang ownernya minta nggak ngorok kali. Ini pun agak dibasahkan sedikit aja ini pakai spoiler standar ini, tapi suaranya bisa kalian dengarkan ya, itu memang udah ciri khas ngorok setan kita ya. Cuman wajib tetap kalau memang ngorok seperti di video wajib naik spoiler. Sampai mentok itu mampengnya kan. Kecil spoilernya. Kalau mau lebih ngorok lagi naik spoiler baru kayak di video-video gitu tuh ngorok dia ini masih kecil ini. Cuman ya minyaknya udah pastilah naik kan. Coba suaranya cukup atau mau kurang ngorok? Cukup ya? Cukup katanya. Kalau mau ngorok lagi ganti spoiler set, ngorok dia. Tapi ownernya bilang udah cukup katanya, jadi ya itulah dia bosku. Mantap. Saringan. Itu dia bosku ya. Karena ini pakai spoiler standar. Kalau memang mau ngorok lagi nih naik spoiler, menyala ini. Tes dulu lah, tes lah. Pelan-pelan aja, tes. Masuk 1, 2, 3. Ke arah sana aja tes, biar enak. Sana. Oke, langsung dites sama ownernya bosku ya. Karena yang permintaan jangan ngorok-ngorok kan. Hah? Iya. Kalau mau ngorok lagi nih spoiler lagi ngorok, tapi ya itulah ya kan. Tapi kalau apa kan enak kayak gitu. Dari ini kan suaranya kayak macam Oke, ini nanti ke project selanjutnya nih bosku nih. Bang, sendok aku ambil boleh kan? Boleh banget bang, boleh. Taruh ke plastik atau kemana nih ya? Wah. Itu dia ya. Baru Erek King dia udah. Gimana kira-kira? Mantap? Mantap. Belum. Sip. Oke bosku, thank you. Jadi sampai di sini aja video untuk Erek King warna
hijau ini. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Mantap.